Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Martes sa pong kakailan 20 kitinem wenno Hulyo 26, 2022 dumanon maning kada kayo ti sabali pa parang ti programa ti Damdamag ni Berto. Dari abo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno hintay manan idasar di damdamag nga hintay talantanen ken pagsisinukatan ti kapan panunutan. Dagiti damag apo iti kabukbukudan tay nga lugar deti suspect apo iti Ateneo shooting nga nakapapatayan apo deti mayor ijay Lamitan, dati nga mayor ijay Lamitan sumango kano apo iti talong kaso wenno talong bilang ti kaso nga murder ken nadapay sabsabali nga reklamo nga maipila kontra ken kuana. Iri sabali nga bangir gagiyem ken kabsat awan kanon na po iti mapasama ka lockdown segong kani Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gagiyem ken kabsat ti pelaing presidente nakakaem ti bibig ti presidente apo seknan iti pistok sa seknan iti human rights gagiyem ken kabsat ken pagsasalitante ito apo dito kasama ka po ijay Bulacan. 5 nga lalaki apo digiti natay gapo iti panakatagtagbat da gapo iti makitkita nga rason ket riri iti daga gagiyem ken kaabsat da ijay met balasyo tao particular apo ijay Canada gagiyem ken kaabsat ni Pope Francis emosyonal apo nga dimawat iti pamakawan kadagiti katutubo ijay Canada gapo iti panakamaltrato da babaen kadagiti opisyal ti simbaan gagiyem ken kaabsat ya. Ada ti madaydayaw nga Santo Papa. Iti sabali nga bangir iti pelaeng Canada, British Columbia, gigiyem kay kabsat. Tallo apo digiti natay. Iti serye ti pamaltog iti British Columbia. Kaslamit apo tinapasama iti Ateneo University gigiyem kabsat nga nakatayan apo ti tallo. Gagiyem kay kabsat gapo iti panagpalto-paltog deti may isang doktor gagiyem kay kabsat. Okay, so digiti apo digiti damdamag nga income idanon kada kayo tapno intay trataren intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan iti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pagkasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod, paset ti barangay 50 Butong di Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kini modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, inikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply. Pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay. Magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Nalaklaka digiti lakoda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para ka digiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor. Ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor. Masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor. Gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapul ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon nyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930.
Okay, adan na pala basa pong siyam nga minutos sa kasangwanan, awal kalpasan ti oras tayo alas 12. Makain naman tayo po live and exclusive ni Engineer Vic Ines, ti Provincial Agrarian Reform Project Officer. Gagiyim ken kaabsa at iti Department of Agrarian Reform. Inline na po kada iti nagbalin nga rakurak iti State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Nga kayat ti Presidente nga maituloy apo ti reforma iti daga dati agrarian reform gagiyim kay kabsata then dapat digiti nagbalin na po nga pamilin na ang digiti maikan ti daga awan ti uray kusing nga gastwenda. Okay, iti dati agundaway ada na po iti linya tayo ni Engineer Vic Ines manibo na po iti Department of Agrarian Reform. Sir, good afternoon. Thank you iti ted mo agundaway nga makainuman da kay iti detoy nga aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Naimbag nga malim mo apo Engineer Vic Ines, sir. Naimbag malam Robert ken amin ngagdengdengeg naimbag malam tayo amin apo. Okay. Okay. Sir, ano dito paki paki dito camera sir, baliktad. Okay na. Okay, thank you sir. Thank you. Okay. So, ano dito kasla mapan panunot yo, tapno ti kasta maikan kay papanan dito kalikagom ni Apo Presidente. Amok nga itibiyang ti Department of Agrarian Reform no pay agraryo at ti ano yo, adu dito projects yo nga mang suporta itibiyang di man nalon nga may sa dito kaligiti kalikagom ti Presidente di mapadakkel ti production about iti fisheries kastamit din iti biyang ti pagtatalunan ken pati livestock na dakamat ni Apo Presidente. Amok nga da kayo adu digiti proyekto yo nga mainai giti kakastoy. Apo Ines, please. Juan Robert, kinagpaiso na ti opisina tayo ket naragsak na amon tayo nga mismo ni Apo Presidente dagito yung naibaga na iti zona ket ti maysa iti naibaga na ti karon nga maysa nga naibaga na iso datay panangkod don iti amortization dagiti dagdaga nga nakuberan iti Comprehensive Agrarian Reform Program nga dagiti baybayadan tayo iti land bank ngamin Robert nung kaspagarian ti maysa nga land holding ka nakuberan iti Comprehensive Agrarian Reform Program ti mang finance nga umuna ket ti Land Bank of the Philippines kaya nga saw ni suda ti mang bayad ti land bank tapos ininutan nga bayadan iti Agrarian Reform beneficiaries iti last od iti 30 nga tawen. Iso data tinaka ikabili jay ibagbagan ni Apo Presidente nga Section 26 iti Republic Act 6657 nga kasapulan nga mandaran. Iso nga daytoy ket may isang napintas nga damag kadagiti Agrarian Reform beneficiaries ta no maipatungpal ta siyempre mapalagaanan ng dagiti beneficiaries tayo magaston dagiti pagbayad da iti panagpado pa iti production ma-maximizean iti production dagiti dagdagan nga na-award iti Comprehensive Agrarian Reform Program. Okay. So ije diti tapno nalawag kadagiti Agrarian Reform beneficiaries. Ni Presidente ko na nga mangiparwar iti may isang executive order para iti pan ti 1 year moratorium kadagiti payment kadagiti land amortization. So under DJ nga period 1 year mabalin nga maaramid meten ti amendments deti Section 26 ti Republic Act 6657 nga mangitundanton nga awan ni kusing nga gastuen digitay beneficiaryo. Engineer. Iso ti naman ti nga mapasamok dita Robert barbaring no siyempre adapel lang amin existing pa lang amin dayay Section 26 ti Republic Act 6657 iso nga no maamendaran ta kasi ti papananday amendment siyempre masurot ton dayay condonation no kaspagarigan Robert. Okay, but adda di balikas ti Presidente nga mangiparwar iti moratorium 1 year for that matter. Apo Ines. Juan Robert, iso nga importante launay nga siyempre tatatani baga ni Apo President na danton ti economic executive order siyempre masurot data tapos dayeto panang amendar iti 6657 siyempre dayekat iyemat Congress ken Senate iso nga kasapulang
maamendaran tapno iti kastakit tuloy-tuloy ton DJ bagbaga ni Apo Presidente nga condonation na Robert. Okay. Okay, so kadagito nga al-aldaw amok busy kayo kasi adda diti napunduan babaen ti International Fund nga panaka ititulo digiti dagdaga nationwide detoy amok adat karaman tayo diti probinsya ti Ilocos Norte kadagito nga gundaway engineer adda kadigas gastuen digitay beneficiaryo wenno ma-awardan iti biyang ti daga Apo Ines. Awan Robert libre data dati programa tayo nga split dati support to parcelization of individual CLOA iso dati panangi titulo tayo kadagiti collective CLOA nga adda niti adu nga beneficiaries kasapul lang isegregate tayo kasapul lang nga sorbient tayo kasapul lang nga issue tayo individual CLOA ket awang nga pulos iti magastos Robert dagiti granted for beneficiaries tayo tada ito ponduan iti World Bank nga ken iti Pilipinas iti gobyerno tayo Robert so nga awan iti gasto da Robert ket iti agdama ongoing data tadaan tayo iti talong atawan nga panang-implementar kada itoy ta datay nga roadmap iti may nga kaaduan nga iti target iti Region 1 ngam dati iti kaskti ko nam dati got nationwide nga proyekto iti Department of Agrarian Reform ken iti World Bank. Okay, sir, so dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte, adda mano, di kita mabalin, nga paka mabeneficiaran, iti dito yung proyekto ti World Bank, kunti pagilian tayo nga Pilipinas, Apo Ines. Iti ti inventory tayo Robert, iti workable balance tayo ngamin kat 14,000 hectares more or less. Aya, dito yung 14,000 hectares, naka dokumentar tayo niti more or less iti agdama at dati na dokumentaran tayo iti last year nga 4,000 plus ken iti dati nga tawen nakadokumentar tayo mo more or less 4,000 plus manen iso nga ada pa tinabati nga dokumentaran tayo nga siguro mga more or less 3,500 hectares tapos iti kastakit malpas tayo iti panang dokumentar tayo ngem hamak nga jay documentation ti panakalpas data nga programa Robert no di ket panaki-distribute iti kadagiti individual nga titulo kadagiti beneficiaries tayo iso nga dati nga 14,000 hectares siguro adda iti more or less mga 6,000 met nga beneficiaries tayo nga may kaniti individual CLOA iso data ti tartarabak kun tayo ket dati Robert ket in coordination with the DNR, NCIP, Kennedy Land Registration Authority, tadagiti kasapulang agencies tapno iti kastakit makita tayo nga agsusukot dagiti titulo nga maited kadagiti agrarian for beneficiaries. Okay. Okay, so ano nga parte ti Ilocos Norte? Ti ayan digiti beneficiaryo, especially digiti na idokumenton nga dagdaga Apo Vic. Na rugyan tay aminan nga parte iti Ilocos Norte Robert agsipon karot ta aming nga munisipyo ket damat lang iti collective CLOA tayo aya. Ngem iti siguro ti awanlaan ket ti Adams. Ngem iti amin nga munisipyo kada syudad at damat ket ti narugyan tayo Robert iso nga ngamin tinamayan tayo nga antay nga nag-focus iti per munisipyo no di ket amin nga munisipyo rinugyanan tayo iti nagdokumento Robert ngamin nagkantay ti gondaway nga mang-hire kadagiti contract of service dagiti field validation team tayo nga kungkuna tayo iso dagita ti kadwa tayo nga nagdokumentar Robert ket barbaring ni palubos na po Dios tano mailepas tayo nga ma-inventory no makita ma-validate dagiti nga dagdagan ngamin Robert ket kitaan tayo no sino dagiti na surveyan dagiti dati approved survey planan iso dati mayaramidan iti titulo dagiti awan iti awan pa iti approved survey plan na no kasampulan pa ma-survey isonto iti ipa-survey tayo Robert no malpas ti documentation da
ken validation. Okay. So dito yung probinsya tayo, sir. Kami na kunan ni Apo Presidente ket dapat rumbeng agtultuloy ti agrarian reform ng ipatpatungpal ti DAR. So adapay digiti daga nga mabalin nga masakupan ti agrarian reform program nga mabalin nga maiwaras kadagitay awanan ti daga landless pangawag ni Apo Presidente Apo Ines. Juan Robert, isugit kita antayo dati imbaga na ijay antikwa iti sona na ijay Executive Order 75. Iso nga dati inventory ti data kit kita ante dagiti government on lands nga mabaling nga i-award ti kadagiti beneficiaries tayo. Okay. No kas pagari no ma-identify tayon na daraston ta barbarin no siyempre agsuka mati dagiti undersecretaries tayo ta kada na dumaduma pa nga kwa nga mangidaoloy ti Department of Agrarian Reform. Siyempre kabarbaro mo niya po Secretary Estrella isimpa na pa iti siyempre dapat ti transition team takitan tayo no kasanon tong itultuloy ti dagito yung programa tayo Robert. Ngam nakasagana tayo lat iti probinsya tayo ta tuloy-tuloy mo lat nga i-aramid din tayo dagiti programa tayo kas tayo kunam amot lang iti land distribution iti mandato tayo no dagit mangitan tayo ti support services iso nga ado dagiti support services tayo pay nga maited ka dagiti beneficiaries tayo ken dagiti beneficiary organizations tayo tapno iti kas dagiti kat agbaling nga masustain nga programs masustain dagiti operation dagiti asosasyon ken cooperatives nga assistaran tayo Robert. Okay. Kadagiti nga al daw, sir, ti pamating amin na, ti o resyak, ti pamating diket, digiti aduunay ti dagana, makisayan di dagada, ket maidalan iti agrarian reform, tapno adda maibunong. But kadigitoy, parang karibal, diti nga programa, digiti development, especially panakailako ti daga, mapagbalin niya, business sites, mapagbalin niya home sites, digiti aduti talaga aduti dagana. Hindi haan niya apektado dito programa yo kaditi kastoy nga mapaspasamak Engineer Ines. Robert, adamat iti tayo, adamat iti coordination tayo kat dagiti naduma mga local government unit nga kas pagarigan dagita nga agpatakder no agusar ka dagiti agricultural land holdings pagbalinan da nga balay no pagbalinan da nga commercial site no anyaman adati kung kunate nga panag-apply iti land use iti conversion Robert mabalinda nga apply ti opisina tanda mo dagiti formas tayo tulungan tayo data tapno iti kastakan mapadaras dagiti ayan ti panag-apply data andamat dagiti nararamid da nga land use plan iti comprehensive land use plan iti munisipyo. Siyempre dagiti pagibasaran tayo Robert ket siyempre may samot iti opisina tayo nga membro iti land use plan council iti probinsya iso nga dagita ket mai datag kanyada tapos mabaling itadte dagiti requirements no nya dagiti requirements tapno ma-facilitate the approval iti conversion Robert. Okay. But haan niya kasi pagka siya kakit adut daga ket madalapos nak ti agraryo aglako akon tapno mausarda dependenton ta kayat da nga pangusaran. So di ti puntok Apo Ines haan niya kalaban tibiyang digiti programa yo digiti kastoy nga sa sitwasyon. Haan Robert basta pag nadala ket iti proseso kas pagarigan ko man o dati aglako iti daga siyempre magna iti aglalo na agricultural land holding magnalat nga magna iti opisina tayo takasapulan iti clearance from DAR iso nga no makita tayo mo 10 day no sombre iti opisina makita tayo mo 10 no more than 5 hectares no kasano ti kalawan na day dagana ken makita tayo mo ti Robert tanda madagiti ko muna tayo nga ron nga non-negotiable nga land holdings nga mabalin nga i-convert. Iso nga DJ Republic Act 6657 DJ Robert. Iso nga no mabalin lang nga i-convert awan mat iti rason iti opisina nga hanggang mga probe basta kompleto dagiti requirements Robert. Okay, sino ba talaga? Sino ti paka-aprobaran na ti land conversion?
is it the local government unit or iti opisina yung DAR? Kasi meron ng mga issue nga kastan ada digiti inipit da, agpatakder ti kastoy, ngem inipit da, gaputa hangkano nga pabor or saan niya uno maikontra dito iti comprehensive land use plan. Sino ba talaga? Is it the local government unit or your office, Engineer Vic Ines? Robert, ti ag-reclassify iti ti daga iti local government unit. Yes. Iso nga ti local government unit iso dati manggideng no kaya i-reclassify da dayi daga ta iso na ket agbaling kas pagarigan residential i-reclassify da. Ngem no ti conversion ti opisina ti DAR iso tinek kan iti authority nga aga-approve ti conversion. Iso nga oray no reclassify dayi daga o may latag apply iti opisina tayo for land use conversion. Tapno iti kasta ket may kaniso na iti order coming from the authorized personnel from DAR. Kasi tila authorized personnel from DAR nga agita iti authority ano yan, di conversion, approved conversion ket iti no less than 5 hectares data ket jurisdiction iti regional director no more than 5 hectares jurisdiction ni Apo Secretary Data Robert. Okay. Yeah, DJT, yun yung punto ko kasi adamok nga isyon diti probinsya tayo ng Ilocos Norte, naging controversial yung comprehensive land use plan. Okay, so once nga pabor ni local government unit, iti pa naka-convert data nga lute, okay met kada kayon or mabalin nyo i-turn down dito opisina yo once nga da makita yo nga saan nga umiso iti proseso ni LGU or da Sangguniang Bayan or Sangguniang Panlungsod or Sangguniang Panlalawigan po Ines. Teko na kita tayo Robert ti Sangguniang Bayan ti LGU di reclassification. Iso nga they have the authority to reclassify. Ngem ijay reclassification da adumat digiti basis da for reclassification. Iso nga no na-evaluate da nga reclassify into other purpose no dayo daga ket agricultural from other purpose dayo ket aday authority da ngem into no with respect to conversion iti opisina iti mangkita no qualified lagad dayo ag-apply no kompleto dayo requirements ken sa ala ken adda ijay non-negotiable for conversion nga in-evaluate iti kasi dapat dati mang-evaluate to Robert nga iti opisina iti provincial office no diket iti regional office kuno central office. Okay. Going back kadet ti amendments ti section 26 dati RA 66 Republic Act 6657 if ever nga required da kayo nga mangited ka di dokumentos per office kasi lang umati DAR Ilocos Norte kaditi supporting documents seknan iti dati nga proposal iti amendments ready di iti dokumento tayo iti opisina yo Apo Ines. Juan Robert, kasi dayi ngamin law, dayi 6657, dayi 26, section 26, na-specify ngamin dayi Robert nga at agbayad dagiti beneficiaries iti last odd iti 30 years. Iso nga no hanggang makabayad at arrears mo tapos ada pa interest na sila kasjay. Ngem teko na tayo ti office iso nga ti bagbaga ti tata kaya nga inventory yun, nagijay kasi dyan, tapos niti kasta katada si sasagana nga data tayo. Kasi ti problema tayo nga minita, Robert, siyempre, dagita ngamin kat, dagiti pala na ibunong, idi na-implement 3657 na 1988. Siyempre, awan niti record tayo, kad dagiti titulon, nga naibubunong idi. Ngamin, Robert, sa mo lang makita data, ijay yan ti titulo, Okay. Kasi iyan ti titulo ngamin no adda iti utang mo pa iti land bank adda ti encumbrance na ijay nakakabili jay nga dapat hamupay na bayadan ti daga iso nga kaya nasoon hamupay lang nga mailako wano nyaman adda ti encumbrance na ijay nakasapo lang nga bayadam tanong mabayadam Robert mangala ka iti certificate of full payment iti land bank no maited di certificate of full payment isang tumatiti pa nakeka di annotation na ijay likod iti title babaen iti ROD
Iso da may lang iti mangikat kada nga annotation. Ison to da ti time nga mangipakita nga nadalo sen da ti tulong nga iganam Robert. Iso nga kasya ti proseso. Iso nga siguro kita medyo record data ta no kasano nga maumantay no sino pa dagiti hanga nagabayad tapno iti kastakat adda listahan tay Robert. Okay. Rough estimate, Apo Ines, no, adaman in your mind. Adaman no, ti kaslam mabenepisyaran nga agrarian reform beneficiaries tayo, if ever nga maaramid ti amendments, kada ti Section 1026, ti Republic Act 6657, iti Ilocos Norte, o Ilocos Norte alone, engineer. Iti Ilocos Norte Robert kan hala kay Ilocos Norte iti Region 1 ngamin. Dagiti kadwan dagiti na koberante nga dagdaga kadagiti voluntary land transfer. Kaya nasa awan nga dagiti naikante iti dagdaga through voluntary land transfer nabayadan dagiti tenant kadagiti land owner kasi diretso nga nagbayad di Robert. Dagiti ti lang hanga siguro ti may nga posibilidad dagiti nakuborante ti operation land transfer di dagiti dadakkel nga dagdaga nga dagiti hacienda nalalawang nga dagdaga ngam sumagmamano dagiti Robert. Iso nga iti Ilocos Norte more or less siguro baka bati lang nga land owners dagiti nakuberante iti True Land Bank. Okay. Okay, sir, amok nga saan lang nga panangipaay. It's not only acquisition, yung kuna niya po, Presidente, but ti programa ti Darket, imut-motivate yun, digiti agrarian reform beneficiaries, tapno mausarda nga pangtulong or pagbiyagan, digiti daga nga may paida. So, kumustan? Digiti proyekto yo, seknan, iti pan nakausar, digiti daga nga naipaay kadakwada, Apo Ines. Iti agdama Robert kat makikita tayo nga babaen iti panang evaluate tayo kadagiti as assistaran tayo nga beneficiary organizations. Makikita tayo mga matultulungan da dagiti miyembro da iti naduma-duma nga lugar agsipod ta iti opisina tayo agas assistar tayo iti more or less 100 plus nga beneficiary organizations tayo. Okay. Ket makikita tayo dagiti nga organization Robert ket naikikan tayo niti pharmacineries, naikikan tayo niti dagiti traktor nga kuliglig, traktor nga four wheel, ken naduma-duma pa nga facilities ken dagiti pa agri inputs Robert. Naikikan tayo dan iso nga siguro dito iti agdama makikita tayo nga dagito nga organizations tayo kat iti last nga evaluation tayo yung central office tayo kung kunada nga itema dati information maturity evaluation kadagiti arbos dati ado ti masubsobrek iti top 100 nga organizations nationwide tayo Robert ken ti maysa iti banna kat sumsobrek tayo nga number 1 number 2 iti nationwide nga evaluation. Iso nga babaen ka dagiti indicators nga makikita tayo matultulungan tayo dagiti beneficiaries tayo Robert. Okay. Ada dito pa text question dito Apo Ines, please. Kasano apo no recipient ti dar idi ket naka-transfer title nan iti apo nga masao nga recipiente ket ilako na jay daga mabalin kadi saan kadi nga makabasol jay seller o to include the buyer, engineer. Saan basta limampas lang kadi yan ti prohibition period nan Robert nga 10 years yan ti titulo mabalin na nga ilako nga data Robert ket through transfer action lang. Kaya nasawan magna iti opisina ti Department of Agrarian Reform. Tapos iti kasta ket surutan tayo proseso kasi dati proseso na dagiti kasta nga transaction Robert. Ta hanga mabaling basta-basta mai-transfer no hanga magna just itong proseso kasi into no magna iti opisina evaluate mo ti opisina Robert iso nga hanga basta-basta nga ilakom latan
magnay ti opisina ta hanga mabaling nga may transfer no hanga magnay ti opisina ti Department of Agrarian Reform. Okay. Engineer, ito pala yung State of the Nation address. Binsa-binsa ti presidente ito panang paduras tayo ti bendig ti agrikultura to include farm to market road. Sa mga uri ti dar, ado digiti proyekto yo kasla kumatulay ng Pangulo, dapat digiti infra projects yo, may panggep ka digiti irigasyon kada ano. So kumustan digito to include dispersal kada digiti livestock, engineer. When Robert, kinagpaisonan na, iti monitoring tayo kadagiti infrastructure tayo, Robert, kat yearly. In coordination with the local government unit. Okay. Hala nga iti opisina, no di kat pati ti local government unit, nadanda iti, inikantay da iti responsibilidad, Robert, nga kadwa tayo da, tapos iti kastakat makita tayo, no, DJ project tayo kat maperperdi, kat awampay iti 10 years no DJNT prohibition period DJNT kwa kasapulan nga manglatang da iti pondo for the maintenance iso nga numalpas DJ monitoring mi kadagiti infrastructure projects tayo adda nga halang iti opisina no di kat umay pay ti taga central office tayo kan taga regional office tayo agaramid tayo ti report tapos idatag tayo iti local government unit tapno iti kastagat amo damat dagiti may tulong da iti panaka-sustain mo no panaka-maintain dagiti nga project. Iso deta ti may sapay nga may pagpanakal ti opisina ta dagitoy kat mamonitor Robert. Okay. What about livestock sir? When pati di livestock dagiti project iti climate resilient program tayo ta idi kat da tayo iti Ilocos Norte may sating negasatang naka-avail kada ito yung programa nga livestock dispersal. Iso nga ado dagiti naibumbulong tayo kadagiti na dumang arbos tayo ket kasi na po Dios dagiti Robert kat continuous ta no nalako dan gumatag dati bagi da may man ti sabalin kas ti kuan Robert. Okay. Yung natin na engineer, gulayan sa barangay, meron di ba dapat kas dito yo? Juan Robert, kinagpaisonan na dati ilons tayo naki-tie up tayo iti farm business school. Dati project ng farm business school ison tinangi ko ami jay buhay sa gulay. Dati dati site tayo iti pasukin nalpasan iti memorandum of agreement tayo iti local government unit kurang nga ti pundo tayo Robert hamang mabaling nga dati pundo tayo laeng hamang nga umanay isong nga kang kanayon iti panakikamayat tayo kadagiti local government unit tulungan tayo basit may panggep tumulong da basit iti opisina tayo may panggep iti pundo hante nga kaya nga datayo Robert ken kasapulan ti assistance damat aglalo dagiti adda iti agriculture iti local government unit tapno iti kastaket ma-sustain tayo dayjay program Robert kinagpaisuanan na addan dagiti nakitay apan tayo kadagiti naduma-duma nga institusyon tapno iti kastaket adda paglakwan da kadagiti pagmarketan da kadagiti produce da kas pagarigan kas ti may isa nga nakimuwaan tayo iti BGMP iti Lawag City kan iti Batak City nga dagiti arbos tayo dagiti beneficiary organizations tayo nga addaan iti casting nga project Robert ket isodan ti mang supply kadagiti kasapulan das pagrigan bagas tapos vegetables dagiti isop-supply tayo Robert ken ti may sapay iti DepEd nakitay uptay pay iti school-based feeding program da iti Ilocos Norte Division ken Batak City Division iti last school year datay dagiti organizations tayo iti first district ken second district isudan ti nagsup-supply kadagiti kasapulan da iti school-based feeding program tayo ket barbareng iti sumaron nga tawan iti school year 2022 to 2023 either diretso tay nga maki-tie up kanya da Robert tapno iti kasta adda paglakwan dagiti beneficiary organizations tayo nga nekan iti programa iti buhay sa gulay FBS Farm Business School kadagiti pa nagproduce da kadagiti vegetables. Okay. Another phone-in question, if naka-title na di dagati recipient agbayad kadimet no kwan iti yearly property tax kuno ditoy engineer. When Robert isot ti may nga purpose na ba Robert tamno iti kastaket adamo may tulong tayo iti
income dagiti local government unit ta kasapula mga dati real tax tila ta Robert kasapula kabayadan tayo ta responsibilidad tayo data. Okay. Pagka na fulfillen, di pa naka-titulunan, inagang ka ni recipiente, talagang required nga ag-taxen, ag-buwis. Robert, okay. So han nga saklaw if ever nga amendaran deti section 26 deti nasaong Republic Act deti nga obligasyon digiti recipient po Ines. Data akit kita antay to na niya ti i-amenda dyan ti section 26 Robert nga responsibilidad tayo ngaming bayada mo no dati dagatayo di ba? Okay. So naibagayo DJ panang train nyo kada giti tao tapno ti kasta mausarda digito nga daga. So kumusta ti monitoring? Is it maibaga kadi nga banlaigi ti pan naka-train digito nga tao nga imawat wenno na ikkan ti daga ket mausarda digito nga daga para iti pagbiyagan or pangpadurasi ti panagbiag engineer. Robert, makikita tayo mata dagiti i-train tayo makikita tayo nga damot ti improvement siyempre babaen iti panangkita tayo magkadagiti organizations makita tayo magdagiti resulta dagiti ayan ti panang-evaluate kanya agsipon nga ron tayo Robert ti opisina ti DAR ori dagiti itudtay nga farm mechanization dagiti tractor dagiti kuliglig dagiti na dumaduma mga facilities tayo adda iti assessment tayo ti every year ken adda iti MUA ken adda iti trust agreement tayo nga sursuroten da Robert iso nga i-evaluate tayo ida iti every year tapno iti kastagat kitaan tayo no adda mala income da income da mala kadagiti nga may ited ken napindas mala ti panang taripato da ken maus usarda maladagi nga facilities Robert. Okay sir, thank you very much itindad mo agundaway ngem nadda pa digiti kayat mo nga idanon especially digiti beneficiaryo iti programa ti Department of Agrarian Reform. Go ahead sir. Sir Robert, una po kahit kumantagyaman iti kani Apo Robert iti panang interview na iti numutubiyang tapno iti kastaket may tedmimet iti comment mi wano reaksyon mi may panggap iti sona na Apo Presidente ket alam mi pa dati nga gundaway nga mangi baga makadagiti na dumaduma nga programa tayo iti Department of Agrarian Reform kangro na ti Ilocos Norte ket sapel ako maapot adadagiti kayat yung problema yo no kayat yung agpatulong iti Department of Agrarian Reform silulukat iti opisina tayo iti Lawag City iti provincial office tamno iti kastagat matulungan da kayo ken may kanda kayo iti advice man ken barbare nga po mai babaen iti leadership no panag presidente na Apo Bongbong barbare no matulungan na tayo iti dagiti agtaltalon tapno iti kastagat umado iti production tayo ken magun-od tayo iti food sufficiency san lang iti intero nga Ilocos Norte no dagiti intero nga Pilipinas nembaga malebtayamin na po. Thank you, Robert. Thank you.
or anan na naka-off ganyan din microphone. No tidar ti pagsasaritaan kada iti kalikagom ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga mapaduras apo ti biyang ti produksyon ti agrikultura. Aduna po nga proyekto tin patungpal tidar nga baka mangited kay ipapanan iti deti nga kalikagom gagayim kay kabsat ada tulay ng pangulo da ada dispersal da po tinagdudu mga taraken ada agri-anan infrastructure projects da po nga dagiti ket intended para iti biyang ti agrikultura kaslo ko mairigasyon farm to market road sa darangtay da gagayim kay kabsat so tidar saan ang paudi no siya kamangkit-kita po nga mangited kay ipapanan tapno matungpal dagiti nga kalikagom po ti presidente nga danon or naipalaon anag ken bugas detoy state o muna apong State of the Nation address na wenno pa nag-report na kadagiti tattao so padaanan nyo gagiyim kaabsat once nga ma-amendaran deti section 26 tinasao nga Republic Act 7756 gigiyim kay kabsat librento aminen apo para kadagiti awanton ti obligasyon na dito agrarian reform beneficiaries. Okay? Kasangwanan niya itultulo tayo. Di sabsabali pa yung damdamag nga intrataren ken pagsasaritaan. Pagyawanan tayo abo di tinayat nga tumultulong kada tayo. Iti pa nakaidanon ti programa Damdamag ni Berto ken ti programa Tina Palabas. Thank you very much ken ni Mr. Edwin Ancheta. Manibo na po di Toronto, Ontario, Canada. Ni Mr. ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala. Iti Curimao, Ilocos Norte. Mr. Jewel Centillas, manipo diti lahay na Maui, Hawaii. Thank you very much. Ikasinsin ko, Onopre Durupan, dita Wayanay, Hawaii. Ni friend Wayne Rumbawa, dita San Jose, California. Ni Prince Jose, iti South San Francisco, California. Ni Juanito Muller Fariulen Jr., Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii. Kasinsin, happy birthday. One time, big time. Kung ano nagbakasyon kahit, ayabam amin ipantayon. Kung ni kasin. So once again, happy birthday. More birthdays to come. Mr. Loreto Tamayo, dito Waipahu, Hawaii. Ni Carmen Wala Walker, San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Erlinda Perminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. CB Farm, Weno Kalawagan, Belisario Farm, Idi Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Babayin ka na Mr. Dado Belisario, kay ni Ma'am Janet Belisario. Okay, kablaon tepe po, di kiti viewers tayo. Ni Mr. Hill Paraiso, manibo di Apari, Cagayan, paring guwapo. Thank you very much, hindi ka na yun naman nagbibuyam. Ni Compadre Rexy Buyat, dita Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo, ita Bacara, Ilocos Norte, ni Ate Lovejoy, ije Hawaii. Thank you for watching, my friend. Arnel Ancheta, manibo di Italia, ni Dema Paulino, ni Dorocha de la Cruz, gagiyim kay Kamsat. Thank you. Iti kang kanayin nyo para nagbibuya. Iti programa tayo, Damdamag ni Berto, manibo di ENR Online. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Dapat na bati sa nga pula minutos kasanguan natin oras yung alauna. Naragsa ka pa nagbibuya ni Abalayan Lando Barot. Manipo na po iti Estados Unidos. Thank you, Abalayan. Iti panagbibuya may programa tayo Damdamag ni Berto. Napagsasaritaan tayo mitlangin na po may panggip ti dagdaga. Gagayim keng kabsat. Especially ti biyang ti panagibunong ti daga. Ti nga dito ikit na ipadalan legal. Iti biyang ti Agrarian Reform Program ti Department of Agrarian Reform gagiyem ken kaamsat ada digiti krimen apo nga mapaspasamak gapu iti daga kasla ti pasamak apo ijay Bulacan hustisya ti ikis diti kapamilya ti 5 nga lalaki nga digitoy ket agdaldalos apo agano da iti ruot nga awanan asi nga tinagtagbat dagiti saan pay nga na bigbig nga akinarami diti patagtagbat iti Doña Remedios Trinidad iti Bulacan. Makikita met nga riri iti daga. Wenno isu iti kasla atap digiti kakabagyan digiti napapatay iti nga rason no apay nga napasamak deto nga nakaames nga krimen. Nakigtut laingen digiti anak wenno kakabagyan, especially kapamilya, digitoy nga napapatay, agapo iti dati nga pasamak, nga awan man laeng iti maibagada, nga kaariri, digitoy dati amada, gigiyem kaabsat. Aging gana ita, blanco pay laeng apo, ken saan pay nga naipaay, iti makunkuna, nga hustisya, ken mabuteng nga agsarita, digitoy, ang kakabagyan, digitoy pimusay, ken digitoy ket agtrabaho da nabayagdan nya agtrabaho ngem sandang amo no kasano nga rugyan da apo kadigitay digitoy napasama ka po kadigitoy kapamilyada hustisya para kadigiti naganak ti ikis digitoy apo digitoy napapatay nga uno deti napapatay gagiyem keng kabsat nga ama gagiyem babaen iti pan nakatagtagbat na uri kadatay dito'y probinsya ti Ilocos Norte gagiyem keng kabsat adun digiti krimen nga napasamak kasla kumadeta panangdangran panangpapatay iti pada nga tao o even agkakabagyan nga tirumrumwar nga anggulo gagiyem keng kabsat ket ti panagririri iti sanikwa aglalo iti daga
Adan na pakakitaan na po record tibiyang ti Philippine National Police or adon saan lang adan adon na po digitay record tibiyang ti Philippine National Police kada digitay napaspasamak nga krimen gagiyem ken kabsat nga ti rimwar nga anggulo wenno ti investigasyon ti rimwar iti investigasyon ket isu DJ apo DJ napapatay da gagiyem ken kabsat gapu ita adda ti kariri da kainagaw da iti daga napan nagriri na kastoy nga tao gaputa in panagan metten ni kastoy nga tao deti daga nga tawid na pay kadagiti naganakken ko na gagiyem ken kabsat wenno in lakulatan ni deti wenno saan adda ginatang mo nga daga gagiyem ken kabsat adda digiti umay agclaim isudakit magipagtagi kwa dijay nakadadwa po nga riri ti daga gagiyem ken kabsat nga digitoy ket mangituntunda apo ti panakapaspasamak digitay krimen so nga liklikan tayo di kasdi apo ken digitay met aday ti gobyerno especially ti digitay taga land registration authority nga mayata po nga mangilakad-lakad ti kakastoy especially dijay nagadua apo digitay agririri ni apay kukwammeteng ket kukwa di lulumi deta da kami ti da kami ti original nga kinbagi deta dari kakasjay wenno saan adiri ti umay agkliklip impatawid kanyak ni kastoy nga pulano gago patawid na ken ka o ti pakitam nga pakakitaan nga si kakit agtawid tarantado detoy mapan na ka kapitan kadadaamin gagigim kay kabsat awamet awamet ipakita na deta metla dakulap na nga umay agsao-sao ti na intulukwan sus Maria Josep gagiyem ito kung iso ti pakapaspasama ka na po iso rumor ti investigasyon nga adda digitay napasama ken na krimen nga kakasjay gagiyem ken nakabsat lalo no makita da nga medyo mintalon deti taon nga iso ti nakaipatawidan na iso da talaga ti original nga agtagikwa adanto digitay asidega po iti kapet na kadiri agtuturay opisyal mga opisina gagiyem ken kabsat nya isu di jayen pailakaddan painaganda kadakwadan ket kakaasin to deti agtagikwan nga DJ nga daga amuna nga kukwa digiti ninuno na ancestors na ngem dinamit kukwan gagiyem ken kabsat hamit isu tagtawi den na ipanagan met iti sabalin so aliklikan teti kakasjay gagiyem ken kabsat may sakuma deto apo kaditay advokasya digiti agtuturay tayo tapno maliklikan ti krimen nga dito ket mapasamak gapu iti panagririri kada iti sansanikwa especially iti daga adon na po adon nga record tibiyang ti nailya na pulisya iti panaginvestigar da kada iti krimen pamapatay panagdangran kada sabsabali pa gigiyem ken kabsat DJ panaggiinagaw wenno panagkamkam iti daga wenno makunang land grabbing gagiyem ken kabsat. Okay, dapat nabati apo nga 4 minutos kasangwanan ti oras tayo ang launa. In pasigurado, idikalman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga saanen nga mapasamak pa iti lockdown nga detoy ket gubway ti COVID-19. Edi umuna nga State of the Nation address ti Presidente idikalman inamin ti Presidente nga ni Marcos nga saan na nga kabalinan wenno saan nga kabalinan ti pagilyante nga Pilipinas ti mangipatungpal iti baro nga lockdown saan tay nga kabalinan kunana iti sabali pa nga lockdown gaputa awan ti aramiden tay nga lockdown kunana ni Marcos ken detoy ket pinalakpakan apo ti adu nga tao wenno nagbuya personal iti State of the Nation address rumbeng nga balansyen ken urnusen tayo iti biyang ti salunata ken kasameten ipaay tayo iti pagimbagan digiti umili ken ti ekonomiya ti pagilya na Pilipinas. Impasigurado ni Marcos nga agtultuloy apo iti panakaipaay ti booster shots kontra iti COVID-19. Ure pay nung umato, digiti maapektaran ti COVID-19 según ti Presidente, agtalinaed nga nababa ti maipanit hospital kang runaan na digiti matay. Balbali nga dinakamat ni Marcos nga agtalinaed digiti alert level system nga maususar. Agtalinaed pa kunana ti alert level system ken adalenda nus anya digiti rason wenno klasifikasyon tapnon mas maibagay iti agdamang nga sitwasyon aglalalo iti panagbaliw-baliw iti COVID-19 wenno detoy COVID virus gagayem ken kamsat. Amo yung amin ti lockdown agpeso nga maproteheran ti tao gaputa no lockdown no kunam hanggang makapangga di naka-lockdown hanggang makaka-strike hang meta makarwar di lockdown area ngem ti agsuffer dita biag ekonomiya gagayem ken kamsat
adu apo nga nasyones uno di pa ket iti intero alubong nga tibim magsak ti ekonomiya na gapo iti lockdown. Hana makastrek di aeroplano, hana makastrek di goods, cargos, gigiyem kay amsat saan na makabiyahe di kita tao. Gapo pa ilang iti lockdown, gigiyem So no, han lagat di nga kasapulan ti lockdown na lockdown pagririyan pa ti lockdown idi ada diti aglibas, ada diti mapagpaburan, kagura da diti mapanagbantay kada da amin gaputa mariknan ti tao ti rigat gubway ti lockdown gigiyem ken kamsat isu nga masapol nga an nadantay met apo aramiden tay met DJ tayo, partisipasyon tayo, when no akem tayo, tapnon tikas na maliklikan, ti panagwaras dito yung virus, ket maliklikan ti lockdown, nga mabalin na mangitunda apo, iti panagsaper, panagbagsak, panakatnag manin apo ti ekonomiya, nga mangitunda iti panagrigat, ti sang kapagilyan, no di peket ti sang alubungan, gagayim ken kabsat, apo nga kakailyan. Okay, so, ada dito balikas ni Apo Marcos, Apo Presidente, seknan iti kawan ti maaramid nga lockdown, ngem masapol nga matunuyan deta babaen ti kooperasyon, saan lang nga ni Marcos, gabot isut mangibagbaga nga isut Presidente, no diket dakkel ti akem apo ti tattao, pakairamanan di iti agtuturay nga adda iti babaen ni Marcos, gagayem ken kakabsat. Awanen tinabati pa nga oras iti deto nga malem para iti programa ti Damdamag ni Berto. Deto yapo di pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sapada. Agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugog tayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong mga ipainom tayo, ket hang agapo kadagitay stagnant waters, dagiti pagpupunipunan, dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at takpimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert ket dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramit kay temporaryo nga paglinungan da. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnat tayo dito may iwasan talaga awara na niyon di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumiksa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makagkagat nila mo nga mabalin nga dengue kadakwada ng nabigsada handa gurigor, handamit nga makarik nga timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure.
tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Bali yung ablawan da kayo papagayam, iti nagasat nga malem, iti Martes. 26 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2022. Idanon mi ti sa bali pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Agustin Paulino Agustin. Tapno da kami ti agdanggay nga mangidanon di pakabuklan ti programa tayo Tinapalabas iti dayto nga malem. Awisen da kayo nga rod nga kadanggay mi ti lasod ti maysa nga oras. Tapno intay tuloy nga ipatangatang dayto surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kinayat ni pagayam tayo Bernard. Ngem kasangwanan nga intay tultuloy nga ibasa dayto surat ni Bernard. Pagyamanan tayo di kitinaayat nga tumultulong kada tayo iti panakaidanon ti programa Tinapalabas. Thank you very much, iti CB Farm, Bueno Kalawagan, Belisario Farm, iti barangay Barisbes, Dingra, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kini Ma'am Janet Belisario. Agyaman tayo pa kani Erlinda Ferminhood, iti Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, nga kasangay iti deto yung aldaw, naragsak ngayong panagkasangay kasinsin, sapay tadadupay nga bendisyon, ti ipaay ti apo kengka, kinadadupay nga panagkasangay, ti madanon mo. Kastampay nga agyaman tayo kini Juanito Moller, Pariulin Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Friends Jose, iti South San Francisco, California. Ni Mr. Wayne Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Mr. Jewel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much kini Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Daytoyen tinurure digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Ridad Farm Supply. Pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan. Kasti pestisidyo, insektisidio, abuno ken sabsabalipay. Magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Nalaklaka digiti lakoda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Laviñas Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Laviñas Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang adeta? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Laviñas Beauty Parlor nga agserbi kada kayo iti nalaka a presyo. Laviñas Beauty Parlor. Ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Laviñas Beauty Parlor. Masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Laviñas Beauty Parlor. Gupit sexy, gupit pogi. Ti Laviñas Beauty Parlor ket makasapol ka rin beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Tingarudin papagayam nga di tuloy nga patangatang dito'y pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Bernard. Nupay adayupay di ti panaglukat ti klase. Manong Robert nagturungan iti Manila, Daminda ken ni Luisa. Kasla joke may liwliwag. Kasla nagmanto ti sibubuke lalangit ko. Nagpanes ti aglawlaw ko. Edi kaawan ni Minda. Edi lugar mi. Pimanaw man ni Minda nga jakman lanay pudno ti pudno nga kaririknak kenkwana. E madayo ni Minda nga di naman la naamuan. No kasano ti kinapatig na kanya. Pagayam ko. Nagbalinak nga ro na linay. Inaldaw-aldaw nga sapsapulek, tinaldaw nga pa nagkukuyog mi atallo. Ni Luisa, kang runaan na kiniminda, Manong Robert. At dapigit din di gundaway nga madmadlaw nak ni Nana. Oh, di ka manin makapangan. Naimas met tiginatan ko nga si Denta. Adobo nga karne ti baboy. Saan met nga nakusilti na po eh. Angin, kaskasti nga di ka makapangan. Anyaya ti mapaspasamak ken ka anak ko. Nukwan kasta digiti saludsud ti inak. Nga bibagak nga awan ti gana kamangan. Wen Manong Robert, nagbalin nga nakalidliday ti biyag ko, gapu iti adayo ti babae nga ayatek. Nga di naman la naamuan. Noan niya ti adday ti kaungan ti puso ken riknak. Manong Robert. Pinagbalin ko nga roda ako pado ti bagik. Wen, agbirbiro ka kadagiti pakitrabahuak. Urean niya laditan. Basta laeng makatiggedak. Ngem kang runaan ti amin kabsat. Kalikagom ko nga may liwliwag. Ti adayo ti babae nga patpatgikunay. Ni Minda.
Wenno adda laeng iti uneg ti pagtengan mi, bayat ti panagmemesak numapan iti panaderya nga pagtrabahuan na ni nanang. Jak masurutan dagiti aramid ko. Jak masurutan nga dalusan ti uneg ti balay mi. Tiruar ti balay mi. Jak masurutan ti mapan mangigilgel o basit laeng nga mureng mi ken ni nanang. Ngamin ket nilattaminda ti pampanunutek. Nilattaminda ti agar-ari ti kaunggak. Dahito ti rason nga sapsapulek di pakitrabahuak. Ngem no daduma pagayam ko saan metten nga trabaho ti masapulak no diket panagballog. Wenno mairungguak ka di kapatadak. Mapang kami ti waig wenno karayan nga agkalap. Ket intunad na kami sadyay. Sana mariklikan nga adda ti ininom wenno magatang ti arak. Dito'y kabsat nga medyo nasursurok ti uminom. Ngem saan metket di nga kas kaditi daduma nga ure dala makaturugen iti sirok ti lamisaan nga nakay parabawan ti botelya ken baso. Wenno saan ket saan dan niya makaawid. Amok met pay laeng nga kontrolen. Inaramid ko laeng detoy nga panang sursurok nga uminom ti arak tapnon ti kasta makalipatak pagayam ko. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Adu digiti pakitrabahuan. Ngem adda maysa nga nangijaya kanyak nga mapanak tumulong iti maysa nga talyer wenno pagtarimaanan ti lugan. Ore kanuno parayawat aklaeng kadagiti rimienta nga masapol. Adu digiti parukyano tinasao nga talyer. Isu nga napanak. Dita nga, agkuyog kaming kaninana nga rumwar iti bigat. Wen manong, agkuyog kaming tumitlay nga agawid. Ngem no daduma, adda digiti gundaway nga adda digiti kamakam mi ket umunon lalatan niya agawid. No saan ket adumit pala digiti customer day ti malem, tumulong pay laeng ket siyak ti umunon hamit nga agawid. Dito'y kabsat nga kasla nakailiwliwagak. Nakailiwliwag ak kunak ngem at dalat na digiti gundaway nga sumken nilagip iti babae nga ayayatek. Ni Minda. Minda ditoy, minda sadyay. Minda ita, minda into nubigat. Kasta iti kapamayak wenok. Pampaspasamak kanya. Manong Robert. Alisto ti panagtulid ti panawen. Wen kabsat ko. Naayayo ak iti kinahelper ko iti mekaniko wenno iti nasao nga talyer. Agingga nga iti maysa nga aldaw. Edi agawid kami kaninanang. Imay ti maysa kadigiti karuba mi nga adda bitbit na nga surat. Ay Bernard, si akon tinangawat ka deti surat mo ta. Mamitlo darasin nga agsubli-subli ti kartero nga umay dito balayo ang awang kamet. Ipatpatuldok ti an mga talyera ng ibatik ka dilaing ng kunana. So nga, inalakon. Inyawat na nga rod tinasaw nga sobre. Kinitak tinaggapuan na ni Luisa. Manong Robert. Nagdardara sa kasimreki di balay mi ken napanak nagdiretso di kwarto. Edi uneg ti kwarto linokatak ti surat ni Luisa. Kapingatangan ni Luisa ti nagsurat. San man laeng ani Minda. Binasak ti surat kabsat ko ket nakaipalaon ditoy ti panangkumkumusta ni Luisa kanya. Kini pakpakam muna nga isuna ket addamet ti tinasaya at kasasaad. Mayad adaptar na kanon ti bagina iti kamanilaan. Makapanda kanumet ten iti tiyendaan niya, agtiyenda kariti kasapulan da. Makaayayo ka no tinasao nga syudad. Ngem kang runaan na ti parang kumusta na kanyaken. Malaglagip na kanumet. Aglalo digiti panagkukuyog ken panag-iistoryami. Sinapsapul ko ti paset ti surat. E di panangi kumusta namit kanyak wenno panangi pakaamu namit no anyan ti sasaaden ni Minda. Ngem napaayak.
In parabaw ko ti surat iti basit nga lamisaan niya di abay ti katre. Nagtugawa kay ti iking ti katre. Kumusta nga taniminda? Siguro, kaslamit ka ni Luisa nga naragsak iti kadade di Manila. Itataam mo kung ti address. Ti napananda. Agsurat aktumet. Subalitak ti surat ni Luisa. Ngay magsurat akto kini Minda. Angin. Anyat ibagak kini Minda. Kabalinak ka din nga, isurat nga isunakit, nabayagin nga ayatek. Kasano nga ro din no? Kaguran ak. Amahan tagumurakit. Di naksubalitan wenno di nasumbatan ti surat ko. Dagita nagay ayam iti iti kapanunutak wenno riknak manong Robert. Madamdama pa'y nagtimekan ni nanang iti ruarti kwartok wenno sangot ti ridaw. Bernard, umay kan tamangantan. Naluto kong tinapoy ken. Tilata si data na kiti ginatang tangan alpas nga luto. Umay kan. Dago sa katimmak der ket nagdiretso a kiti lamisaan apanganan mi ken ni nanang Manong Robert. Edi makapanganak nangalaak iti papel ken kastamit ten ballpen. Ditoy nga nangarami da iti subalit ko iti surat ni Luisa kanyak. Wen kabsat ko. Nagyamanak ni Luisa iti panang kumusta na kanyak. Ikarkararag ko kunak nga agbalin ka nga naragsak iti kaadam iti nasaw nga lugar. Ken sapay kumatagbalegi ka iti arapaap mo. Iti korso nga irugiyo, wenno irugim, kas may saners. Dagita laing ti linaon ti surat ko. When pinal ko nga rut ti surat, ken hindi, wenno nagdesisyonak nga, ento nubigat a pamanya daki ti sentro ti ilimiket, ibusun ko ti surat, nga may tulod ken ni Luisa. Saan ko nga pinatuloy ti plano kabang surat met ken ni Minda Manong Robert? Ngamin maamakak, kinamanganta, katawaan nak no kaspagarigan. Ken awan ti amok nga ibaga. Dita nga rod nga, edi maipinal ko ti surat, kinupin ko detoy. Gumata tulayan nga ni subrento no bigat. Ano sanan adet ti papel nga pagsuratak ta awam met tinagatang ko nga napintas nga papel. Biglaan met ti sasangpet ti surat na. Kinunak, kalpasan na pagayam ko, inyedda kong tibagik, iti katre ti mismo nga uneg ti kwartok. Naglabas pa iti panawen, di napuputan kamsat. Nagsarding meten di ba nagsursurat ni Luisa kanyak. Aging nga dyakon nakatipel, wen pagayam ko. Makaamuditan ko nakitibagit. Kumustaik ni Minda. Kasla dyakon maibturan ti iliw ko, iti babae nga patpatgi. Aglalo di maamuak nga saan da makabakasyon gaputa. Ado ti trabaho da iti apartment nga banbantayan da. Ket digiti kanulaeng kabagyan wenno naganak kadakwadan ti bapan sumarungkar nukas pagarigan. Ororayek nga. Agbakasyon kumamit ni Minda. Siguro nakapudpo daw itan. Siguro adaddan ti lapsap ken lasbang na ni Minda ita. Kinunkunak. Nagsuratak nga rod iti puro pakumusta. Kumustaik ni Minda, pagayam ko.
Enturtured kon nga inaramid ti surat ko ngem, jak na itured. Nga babaen ti surat ket iso ti pangipudnuak, iti nakabaybayagin na riknak kenkwana. Kaasi ni Apo Dios iti lasod ti dandani nakabulan kalpasan ti panangibuson ko iti surat ko kiniminda nakaawa ta kiti sungbat na Manong Robert. Jak may ladawan ti ragsak ko iti basaek ti subalit kanya ni Minda. Kung kumustain na ken malaglagip dak kanumen enrama na dito ni Luisa. Adda digiti gundaway nga sikat ipagsarsaritaan may. Adda pa'y paangaw iti surat na nga no kanuno agkasarakket saan ko kanu nga liplipatan ida nga imbitaran ta ikarigatan da kanu ti agawid kinagatenda iti kasara. Kabsat ko daytoy nga balikas wenno na ilanad ti surat ket isun ti puunak kinunak iti bagik. Dito ito nga ibagak nga pulos nga awan ti planok nga mangikasar wenno umasawa. No saan a mismo animinda ti maasawa. Iturtured kun kinunak iti bagik nga ibuksilan ken kuana babayan iti surat. Tinabayagen nga wenno nabayagen nga nakpanagayan. Ken iminda Manong Robert. Dayta nga rod ti inaramid ko kabsat ko. Ket inbuson ko ti subalit manen ti surat na nga dituyen nga inpudnok nga nabayagen nga agayatak kenkwana. Kaasi ni Apo Dios nagsubalit. When nagsubalit ni Minda kanyag, ket adda digiti paangaw nga nailana diti surat na Manong Robert. Ngano kanu idi kumapay nga inbagak nga agayatak kenkwana ket amangan ta napanunot na nita. Ngem gaputa itak kanulaeng nga ibagat panagayat ko agurek nga rod tag panunot ken sintiren na no pudpudno ak kenkwana. Banag nga nakaragsakak pagayam ko. Namati ak nga adda pay laeng dedi atap kong adametrik na ni Minda kanya. Ngamin pagayam ko adda dedi aksyon no aktwasyon na idi. Nga pakaayaywa kunay ken kasla mangiladladawan niya adametrik na kanya. Paunay ka ngaminin Bernard. No kumangamin idi pay nga nagpudno ka di. Mabalin niya kaayan ayat mo kumaitan ni Minda. O kita ay mita. +1 na kay di medyo mabayag ta sintiren na kakano. No kumakano imbaga mi din, amangan ta na panunot na itan, amangan ta sinumbatan na kakuman. Nakapoy ka nga talaga Bernard. Panang babalaw ko iti bagik, Manong Robert. Naglabas pa'y di aldaw kabsat ko. Sa anak ko niya basta helper, iribiyang ti pagtrabakwa katalir. Wen Manong, amok meten nga urnusen digiti saggabasit nga problema karito umay dapat tarimaan. Agtalek meten ti busko nga sangwek digiti minor trouble laeng wenno minor problem. Digiti babasit talugan kasi ti owner type jeep. Digiti kotse ken sabsabali pay. Ure digiti motor nga mangguyo diti bomba ti danom. Awaten mi amin nida nga tarimaanen. Edin sa nga talyer. Ket digito iti pagpabagi da kanyak nga trabahuen. Oh, manay digita nga pagsursurwamon ken pangdevelopam iti widom wenno laeng mo iti panagtarimaan. Sabagay nukit kitain ka, alisto kami ta makasursuro. Naannad ka pa eh. Ken data ti nasken nga aramidem ti panagan-annad.
Amom no, adu digiti mairaman mo ang maperdi, ti patarimaan da keng ka, sigurado nga agpungtot ti umayag patarimaan. Maperdi ka, maperdi ti si bubukel nga talyer tayo, minusyap tayo. So nga, agan-anad kayo ti panagtarimaan mo, ken masapul nga siguradwem ti pagatang mo nga pyesa, nga iso iti talaga nga perdi na. Saan tayo di nga, masigurado nga kang kanayon nga, masapul nga 70% nga iso ti perdi ti tartarimaanem ti pagatang mo a pyesa. Tapno saan niya agpungtot wenno magastuan unay tumayag patarimaan kada tayo. Pamagbaga kanyak ti boss mi wenno boss ko iti nasao nga talyer. Nagyamaman gaputa nagbalin nga naanos. Naanos unay nga mangisursuro kanyak. Narugit ti ima a 7 keng grasa. Ngem kasukat na met ti kwarta Manong Robert. Naglabas pa digiti aldaw kabsat. Naiayo kiti trabaho kiti talyer. Gaputa na sursuro kon digiti simple laeng nga matarimaan. Dito'y nga kasla nagmaumaw tilagip ko kiniminda gaputa. Awan metten ti sinurat. Nagbalin ako na busy pagayam ko. Nga madalat ta digiti gundaway nga malagip ko aglalo no makitak digiti naganak ken ko na. At dalat ta digiti panangdamdamag ko iti bagik. Kumusta nga tan? Kumusta nga tan ni Minda? Nalipatan na siguro hindi din datong ko keng kuan nga ayat. Anya nga tan suratak manen. Wenket di. Suratak ket idukit ko manen ti ayat ko. Agdo atawenton nga awan isuna dito lugar me. Ket amanganta adda peket din ka ayan ayat na. Nagsakitin no kasta ti papasamak apo. Nagsakitin para kanyak no. Addanton sa baling agikot kiniminda. Nagsursurat aklata kiniminda. Ngem awan apulos tin mauray ko asubalit na. Adda pa digiti linawa sa mangibuso na kiti surat. Ngem pulos nga jak makaawat iti sungbat na. Nupay kasta nagbalin nga pangliwliwa kiti bagik. Nga mabalin nga makumikum iti panagadan na. Ken ti panang tarawidwid da iti naipaima kadakwada nga apartment. Adamit digiti gundaway nga ni Luisa ti mapalagip ko. Kumusta nga tamit ten ni Luisa? Orisuna nakalipaten. Nakalipaten ti gayem ko. Saan na pulos agsursurat kanya? Napedi ta, isuti mo na nagsurat ken. Nagsasarunot ipagsinsinurat ni. Nagsinsinurat kami met ken ni Mindang. Itakit awanin na pulos ti maawat ko manipod katakwada. Nalipatan dak siguro. Panangay ay ko iti bagik. Manong Robert. Tuloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam Teo Bernard. Papagayam, magyaman tayo kaditi sumaganad. Ti CB Farm, ino Kalawagan, Belisario Farm, iti Barangay Barisbes, Dingra, Ilocos Norte. Babaen kada Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Perminhood, manipod iti naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay kani Carmela Walker, manipod iti San Diego, California. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, agkasangay iti dating aldaw, naragsaking kapag nagkasangay, kasinsin, ni Juanito Moller Pariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Friends Jose iti South San Francisco, California. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Mr. Onopro Doropan iti Waianae, Hawaii. Ni Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii.
ni Honorable Mayor Edward Buyat kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Kaya nagyaman tayo pa kay ni Mr. Edwin Ancheta, manipod ti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kasanganan niya tuloy-tuloy tayo dari surat ni Pagayam TV Bernard. Thank you very much sila nagbibuyad Barangay Chairman Generoso Palomares ni Delia Mariano Ramos, ni classmate ko EJ Sulsuna, ni Viana May Pablo, ni Noraline Gawiran. Thank you very much my friend. Ni Ren Ulep Batakan, Diyos Jagnina, ken ni Fem Taisa. Ragsak nga pa nagbibuya yun, di programa tayo Tina Palabas.
Naglabas pa di aldaw, kabsat ko. Kasla saan niya sumken kanyak. Ti panagrayo iti subali nga babae. Ngamin nilaing minda ti panpanunutek. Nilaing minda ti kasla kayat ko para kanyak. Ket mabalin niya saan ako na agayat. Nukas pagarigan, paayan nak. Ni minda nga, nakariknaak ti umuna nga ayat. Isu ti umuna ken maudi nga ayat ko. Deta ting karik iti bagik. Ken no daduma kastoy ti panunot ko. Total ket amo na metten nga gayatak ken ko ana. Ken saan nakmet nga pinaay. Kun anamet nga panunutin na wenno urayin na. Nga makapagdesisyon wenno urayi ka makapagdesisyon. Agure aklatan. Ure no saan nga agsubsubalit. Makamuditano rin no ibagada nga martirak nga agrayo kaniminda. Kinun ko na kitibagik. Nupay kastaunay iti seggak nga maabukel ti relasyon mi kaniminda. Nabayag pa naguray. Malasak siguro kinayat. Gaputaw metlayin ti mauray ko nga sungbat ni Minda. Ngem kaskas di nga jak maibawing ti matak wenurik na kiti sabali. Binuyugan met data manong Robert iti ad-ad dapay nga pan nakaisagot ko iti sinerkak nga trabaho. Wen kabsat. Saan ako niya grasa-grasa. Gaputa. Pinusgan nak ti boss. Nga siya kun ti agbantay kada iti pyesa nga ilakomi. Dimuras tinasao nga talyer nga pagiyanak. Ket iti mismo nga sango na napatakder ti maysa paglakwan kada iti pyesa. Nga isumet din ti pagalaan dagiti umay agpatarimaan. Isu nga medyo simmaya at ti trabahok. Siguro manong katadamet talek ti akimbagi iti sao nga negosyo wenno pasdek kanya. Isu nga siyak ti inpan na iti panagbantay ko. Wenno panagbantay iti nasao nga negosyo. Naragragsakan ni nanang ket kastoy di iti balikas na tunggal. Mapagsarsaritaan mi ti trabaho mi. Agan-annad ka anak ko. Ammo mi ti kakasta nga pagtrabahuan. Adalat ta digiti mabali na pakaperjam. Aramid digiti umapalken ka wenno. Daaminen. Sintiren da ka wenno. Pagtatakawen. Sunga agan-annad ka. Ken saan ka nga aramid ti saan na maiparbeng tapnon. Saan na maperdi ti talik ti amom ken ka. Pamagbagana. Wen gayam. Awang kadipay ti kaayanayat mo. Nasurukin na 20 ti tawen mo. Ag 20 ket maysan ngem awan pay ti nakitak nga kaayanayat mo. Ay. Awan pay nang ngem adamit ten ti ararmek. Kastaya. Siguro katrabahuam. Ti pagrerewam. Kinunana. Nagwingi-wingak. Saan? Awan ti kursunadak ka dagiti katrabahuak. Sino nga rod? Pananguntun ni nanang kanyak. Nang mamati ka man wenno saan? Nimindalaeng ti kasla kayat ko para kanyak. Niminda nga. Kinaeskwela aki di fourth year high school ak. Idi agsubli aki ti pagadalan. Nupay inaunaak nga misuna. Angin kasano anak ko ket. Adda ije Manila agbasbasa ken dumandi na nagturpos iti kasinsin na nga ni Luisa. Agturpos danto ni ti kursoda nga nursing. Kasano ti panagrayom ken kuana ken kayat nakangarot ket may sakalay nga mekaniko nga itangket para lako iti piyesa ti lugan. Kinunanamet nanang nga panunutin na. Kaano ti panangibaga na iti deta? Sakbay nga na pa ni J. Manila? Saan nang? Agsinsinurat kami. Ureta, agsursurat ken ka? Saanin nang nabayagin? Ngem, syakit. Tultuloy ko lahat iti gipat patulod iti surat ken kuana nga
pangidukdukitak nga. Ay ayate kisuna. Ala, makaamu ka anak ko angem. Saan nga ta nga alanganin kang kingkuan ako nakmanen nga mingket agtur pusto ni ti kina nurse. Ken sigurado nga nagbaliw itan ti wagas ti panagugugali wenno kita da gaputa nabayag da ni J. Manila. Sipud na pandakit saan da nga nagbakbakasyon gaputa. Saan ka nga pagbakasyonin ti ikit da nga mang papaadal kadakwada ida. So nga dagiti naganak kadakwada ti mapmapan sumarsarong kar. Ore ka din ni Luisa ket saan metten nga agsursurat ken ka. Saanin nang alakit mabali na makumikom da iti panagadal da ken ti naipakumit kang kadakwada at trabaho iti mismo nga apartment ti ikit da. Makamu ka angim laglagipem digdi pambagbagak ken ka. Mabalin nga nagbaliw da itan gapu di ka dada iti syudad anak ko. Nupay kas di ti balikas ni nanang saan na kananaawanan ni tinamnama. Manong Robert, inpetting kulat tayo ti bagik nga iso ti babae nga para kanyak. Kenaddan tulat tagundaway nga personal nga maibagak ti panagayat ko kinkwana. Nagtultuloy ti panaglabas ti aldaw. Agturpusen dagiti agkasinsin nga daminda ken ni Luisa iti kina nursing iti Manila. Wen manong ko. Nadamag ko nga mapan dagiti naganak kadakwada. Tapno atendaran dati panagturpus da. Iti dakkel nga pagadanan. Apaunayan nga ay ayat ko kabsat nga makadamag. Noan niya ti sasaaden da. Ket para ka diti naganak kadakwada kablaawan da kano diti anak da gabuta. Naunday nga sakripisyo. Ket agbunga metlaengen iti palaigi para kadakwada. Nagpamanila nga rod diti naganak kadaminda ken ni Luisa. Tapno mapanda atendaran ti panagturpos dagitoy. Di tama nung Robert nga napanunot ko tinagsurat kadaminda ken ni Luisa. Wenno nang ipatulod iti card. Tapnon di kas takablaawa kida iti panagturpos da. Inaramid ko nga rudeta ket sinaggaysa kida nga pinatuludan. Barbaring laeng isu ti makaipalagip wenno malagip dak kang runaan na kiniminda. Sa anak met nga napaay kabsat gaputa dedi na ibaga kaaldawan ti graduation da. Adan sa makalawas ti napalabas nakaawat akmet iti surat manipud kadakwada. Nga agyam amanday ti panangkablaaw ko kadakwada ti panagturpos da. Nagsubalitak manen ken ni Minda. Ket dita nga indukit ko manen ti panagayat ko kenkwana. Nupay kastamanong napaayak nga nakaawat ti sungbat wenno subalit ti naudi asurat ko ken ni Minda. Nupay puro panagururay nga kaslakasingin na ti pannakapaay. Ti sagsagabaek. Nagtultuloy met tinapinta sa gasat mi ken ni nanang iti trabaho. Kasi dinaudi nga panagsarita mi ken ni nanang. Amom ka di Bernard anak nga agpatakder digiti aking kuko ti panaderya iti dakkel nga balay da. Ngem iti ruwar ti sentro. Maumada ka nun yagyan ti sentro ta, nasok ken naringgor. Ti kagudwa ti balay ket isun ti pagbalinenda nga grocery. Ken ti dati nga panaderya, isulat tamet ti panaderya ken ti gudwa na isu ti pakay-displayan dagiti
tinapay nga maramid ti panaderya. Ay, kasta yan nanang. Kit, anya nga rod. Anya ti napintas nga damag iti deta. Kinasarita nak ti babae nga amok nga no kayat ko kano. Siyak ti mangbantay ti balay day ti sentro ken. Siyak metten ti kaslagbalin nga para bantay ti operasyon ti panaderya gaputa nabayaga kong kadakwada. Apukit nagsaya atin nang. Agyang kanto nga rodin iti sentro O wena sa isumit ti kunada. Ken makasalbarta iti plete. Apay nga makasalbarta ako nam. Kit saan mo aya kaya ti umay makipagnaid kanya kasi nungarot ti kadwak sa jay. Kit naibagakmet nga alain ka. Wen ko namit di kiti amok. Kit napintas anang no agyanta angim ka sa nungaro din deto'y daan nga balay tayo. Kasaritak ti kabsat mo ta. Isudan ti umayag bantay. Saan met unay nga adayo ti lugar da iti lugar nga yan tayo. May isa, awampay ti balay da aging gana itata. Narigat met ti panagyanda. Ken napimpintasin no, lumasin da. Ken tultulungan tamit tin idaan no kas pagarigan. Total, dakkel met tin ti sweldom. San tamit tin niya, problema ti agserbi ka data no, agyanta sa jay. No kayat daan ang di, iso ti maramid. Kung kasaritam to nga ro di da, no kayat da ti umakarta. Agyantan tumitin iti sentro ngem. Tunggal bakasyon taget. Agawid tamit laing iti baryo. Tapnon di kasta, makita tamit laing ti lugar nga nagkapuan ta. Kinunak, day tamit ti plano kanak ko. Sunga, bayam nga ruta, urnusen ta ti amin. Kasaritak to damanang mo ken ti asawa na. Taisudan ti umayagyan iti balay tayo. Tagyan tanto ni ti sentro. Tapno, asidig ta iti pagtrabahuan ta. Isu nga rod tinaaramid deta, Manong Robert. Nagnaed kami ni ti sentro, ket kasladad da nga mainanaan kami ta. Asideglaeng ti pagawidan mi. Aglalo kanya. Sa ano na nga adayo ti talyer nga ayan ko iti panaderya nga ayan ni nanang nga isumit din ti ayan ti balay. Idi makaakar di iti amo na iti baro a balay da. Isumit din iti napan ko pa nakipagnaed ken ni nanang iti nasao nga balay. Iti mismo nga sentro ti ilimi pagayam ko. Naglabas di iti aldaw nga dinapuputan. Dito'y nga madamdamag ko nga adda ka nung trabaho daminda ken ni Luisa iti Manila. Di naman lain nagawid kang runan na kiniminda. Nalipatan da siguro ti away wenno barangay nga gakwanda. Gusto siguro ni nanang nga nagbaliw dan. Taga syudad dan, sandan nga taga baryo. Gundaway siguro metten nga lipate ka talaga ni Minda. Awan siguro nga talaga tirik na kanya. Wenno, panagayat na kanya. Awate kundi pa nakapaay. Ketsapay la kumadyos ko ta makasapulak ti di babae nga makabalin nga. Mangpukaw iti deto nga riknak ka ni Minda. Inkarkararag ko, Manong Robert. Aldaw ti Sabado nga dayta ti bakasyon mi kininanang. Wen kabsat. Diyak ni namnamang iti panagawad mi iti baryo kastoy ti maamuak iti kabsat ko. Oy Bernard, amom ka di nga duwa nga aldawen nga adda ni Luisa iti lugar tayo. Nagawid. Kasta ka di? Wen, kaya di na minsan niya pa nagsabat mi dito kalsada, kumustain na ka. Inbagak nga da kayo ti sentro ken ni nanang ta. Nakipag-night kayo no da kayo ti agbantay ti balay ti agtagi ko iti panaderya. O, anyang arti kinunana? No kano dat tiyempom, mapangkakano iti balay da. Ta,
Maililiw ka numitin na makisarsarita ken ka. Kinuna ti kabsat ko nga babae. Manong ko idi mangig ko deta insigida nga nagturunga kiti banyo. Nagdigusak. Ket idin ta makadigusak, nagpelesak ket inpang kumet ti kapipintasan na arwatek. Kinitak dagiti kukok. No dadakkel ti kukuna wenno saan. Nagpakadak nga rod kada nanang ken ni manang ko. Nang, manang, mapangkumang nga rod sa rungkaran ti gayem ko nga ni Luisa. Ni Luisa ti talaga nga rantam wenno kayat mo kumustain ni Minda. Inya nga ni nanang. Saan mo nga ipalpalagip kanyak dayta nanang? Kayat kun ti makalipat iti panagayat ko ken ni Minda. Angim makamuditan, panawang kayon. Kinunak kabsat ket dita nga nagturunga ko niti pagtaengan da Luisa. Di ba nagkita mi ken ni Luisa pagayam ko? Anya naragsak ko nga nakakita. Idi kasinsin ti babae nga ayatek. Ken inbilang ko amay sa anapate gagayem. Kumusta gayam ti kasinsin mo nga ni Minda? Hakita DJ Aday jay nga naragsak gaputa adan ti kaya nayat na. Adda kaya nayat na nga anya ti kayat mo sawin. Api nga di mo ituloy. Saanen. Api nga di mo suratan ket kumustain. No kayat mo nga maamuan ti sitwasyon na. Ken no kayat mo nga maamuan no sino ti kaya nayat na. Kasla Jack mai tuloy digiti balikas ko iti namwak. Nakasaksakit ti barukong ko manong Robert nga nakaamo. Nga addan kaaya nayat ni Minda. Nupay kasta inlimed ko ti pudpud no ariknak. Iri kasarsarita ka ni Luisa. Naimbag nga rin ta, nagbakasyon ka Luisa. Naimbag ta, di mo pa'y nalipatan ti lugar tayo. Jakpulos nalipatan. Jakpulos nalipatan ti lugar tayo. Ti lugar na kaya nakak, ken nagubingan tayo. Ken jakpulos nalipatan ti panagpapagayam wenno closeness tayo. Apay nga nagbakasyon ka nga ron. Diba, adan ti pagtrabahuan nyo? Nagikata ko ni ti pagtrabahuan mi, saan ako nagtrabaho pa eh. Niminda nga ron. Iso ati agtrabaho sa jeta, katrabahuan mi nga ron ti kaya nayat na. Kasta ka di? When? Nagbakasyon naktap no may ko iliwen digiti naganak kanyak pahiramanan digiti kakabsat ko. Tangamin, makabulan, 2 bulan, wenno 3 bulan, mabalin niya awagan na kong ti agency nga nangipagnay ti papeles ko. Mapana ko ni Jack Canada. Alan nak ti ikit mi. Ada ka no ti pagtrabahuak sa diay. Apay nga, saan mo kadwa ni Minda? Saan na kayat? Ken ko na nga sumarunong tulaingin. Iso nga, siya ko na ati, nagdisnudo nga, imanugot ang mapanitian na ken tapno makatulong ak kadagiti naganak kanya. Balikas ni Minda, wenno balikas ni Luisa. Makita mi titaktak der ken kastamet ken panagsasauna nga saanen nga kasti dati nga Luisa a probinsyana. Taga syudaden kang runaan na ti panagararuat na. Agingga nga siyakmet ti nagsaludsudan na manong Robert. O sika, kumusta kan Mang Bernard? Siguro, adamit din kaayanayat mo? Masiguradok nga, adamit din iti plan-planwem nga ikasar. Gabuta, inaunakang imda kami iti duatawen. Ay, awan pa iti kaayanayat ko. Kinunak, nga magar-ari umukukuok ti sakit, iti pusok, ti mismo nga kaunggak ken bagik, gapoy din amwak nga addan kaayanayat ni Minda. O si kangay,
siguro damit din boyfriend mo na. Saludsud ko kini Luisa. Awan, adamit digiti agar-arem. When nagrayrayo kanya kiti Manila, awan tinakurso na daak kadako na. Ken may sa ti trabaho ken panagadal ko ting konsentrar ko. Kastagayam. Kinunak. Siguro, eje kanton Canada nga, makakita ti agbalin niya asawain. Mabalin, kinunana. O sige, agpakadak nga Ruden. Thank you ka, digito'y inted mo nga, sarabo ka. Kinunak, Manong Robert, tadang amin tinabungon, nga inpasarabo na kanyak. Wen, ipatigmunto ko madigitakin ililalaem gabota, ginatang ko digita nga parakeng ka. Para iti may isang espesyal agayem nga kaskeng ka. Gayem, kinaubingan, ken kabarkada. So nga, paganusam laingin, tinakabalinak. No addan to tiyempo, may kanto pumasyarta. Agpasyarta iti sentro. Awising kamit nga mangan. Wenno, agmerienda. Kinunak, apo, day taman. Kinunana kasla naragsakan. Anya ka di nga oras nga, libre ka iti trabahom. Kinunana, babalin ko nga pa-close ti banbantayak nga paglakon ti piyesa ti lugan iti alas 5. Ngayon no daduma nga min no adu pala di ti agata nga ginggana kami ti alas 6. So nga, mabalin 5 o'clock. O may ka. When no agkita ta. O sige, kahit kumit ti agpasyarken, nabayagin nga saan ka nakapan iti syudad. Mapantantumang ket dino, ada tiyempom ta, adan samit din mabalin tayo pagluganan. When? Ada. Ado digiti mabalin nga, arkilain na pagluganan. O anang rod? Ento no bigat ka nga umay kaputag, subli ako niti trabaho kito no bigat. No pay aldaw ti Domingo. May salaing ngamin nga aldaw ti bakasyon ko. Ninanang ngamin ti ranranaek ti bakasyon na ta. Ti Sabado, basit ka no ti customers dangin no ti Domingo. Ado, iso nga, agid-giddang kami nga agbakasyon no ag-day off. O sige, 5 o'clock into no bigat ha. Agpasyerta. Balikas ni Luisa. Pinatuloy kumeten ti pimana when nagpakadaking kwa na Manong Robert. Bayat ti panagawid ko, kabsat ko. Kasla kayat dagiti luwak ti marigreg, manipod ka dagiti matak. Ngamin kabsat, nasakta na kiti naamwak. Ngadan kayan ayat ti babaeng imuna nga impatig ko wenno nakariknak ti ayat nga ni Minda. Dupay kasta, inawat ko ti kinapudno nga saan nga da kami. Ngem ti ginagpaysuna na sakit unay para kanyak. Awan ti mabalin no, saan nakakinayat. At least na amuan na nga, agayatakin ko ana. Hi Bernard, napaay ka nga talaga. Husto di balikas ni Nanang. Nga, mabali na nagbalbaliw dan. Ore ni Luisa kit makita miti, adu nga nagbaliwan na gapu iti panaggapunan iti syudad. Kasla saanin nga isuna di Luisa, nga taga baryo. Nagbalinen nga modelo wenno sosyal. Pati pa nagsasao ken gargaraw ken taga syudaden. Kasla maalanganak pagid din na makisarita keng kuana. Ngem kapoy ti marikrik na kasakit. Napindat siguro ti plano mi nga pa nagpasyar tapnon makailiw-liwagak. Ket malipatak ti kasinsin na nga ni Minda. Kapagayam saan tayo nga may lipas nga ibasa dito surat nga nakay palaunan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Bernard. Padaanan nito nubigat ti tuloy dito surat nga tayo basbasa manipod ka ni Bernard. Anya ti agbali nagasat na itatanamon na nga addan ti kaya nayat ti babae nga nakariknaan na iti ayat. Iti pala ing damdamo when iti pala ing high school
Ada kadi sa balin to nga babae nga dumteng. Biyag ni Bernard papagayam. Dinggen ninto nubigat ti tuloy ti surat nga nakaipalaunan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Bernard. Agpakada kami nga rudmanen iti programa tayo tinapalabas ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwatay iti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sapada agyaman kamting kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.